Kalau kalian yakin itu ranting, coba perhatikan lebih baik lagi. Inilah frogmouth bird, burung dengan kemampuan kamuflase luar biasa. Sekilas terlihat seperti ranting pohon mati, tapi ternyata makhluk hidup yang sedang menyamar. Burung ini aktif di malam hari dan tidur pada siang hari. Jadi kamuflase adalah senjata utamanya untuk bertahan hidup dari predator. Dengan warna tubuh yang menyatu dengan batang pohon dan posisi diam sempurna, sehingga sangat sulit membedakannya dari ranting asli. Alam memang punya cara unik untuk melindungi penghuninya.